Ambu kaon sangkaning luu ngwetuang pekeng saking SD ring Banyuning Singaraja. Genah leluu sane nampek sareng perpustakaan sekolah, dahat mialengin pamargin peplajahan irika. Sakadi puniki kawentenan luu sane genahipun dahat nampek sareng perpustakaan Sekolah Dasar Negeri 5 Banyuning Singaraja. Genah bak sampah kirang langkung ameter saking wewangunan perpustakaan. Sampun majanten luu irika dahat akeh saha ngamedalang ambu sane kaon, rauh kantos ring genah perpustakaan. Genah luu irika magenah ring Pasar Banyuning. Sangkaning ambu sane kaon punika akeh ngwetuang pekeng saking angga sekolah. Napi malih akeh krama sane ngutang luu irika. Kepala SD Negeri 5 Banyuning, Luh Sri Suratmi maosang, anggannyane sampun ngajuang surat keluhan ring Dinas Pendidikan. Dinas Pendidikan taler madue pangrencana makarya tembok, mangda ambu sane kaon nenten kantos rauh ring sekolah. Sampah itu pagi banyak, kadang-kadang ada kasur bekas gitu loh, Pak. Udah itu, orang buang, apa namanya, gini, kelapa, batok kelapa, batok kelapa habis menjual es kud nih, dibuang di sini. Dan itu keranjang-keranjang, Bapak. Dan sampah meluber sampai ke sini dan baunya sangat menyengat sehingga anak-anak kadang-kadang tidak nyaman. Sering tidak nyaman sih. Guru juga tidak nyaman karena dikelilingi sampah, Pak. Di sana juga, di area sana juga ada bak sampah. Ketika itu diangkut, anak-anak kelas 4, kelas 3, kelas 1, 2 itu mereka komplain pagi-pagi. Termasuk gurunya juga komplain. Karena baunya itu masuk ke kelas. Suratmi taler ngelingang mangda pemerintah daerah malarapan Satpol PP prasida nureksain genah luu irika, pamekas ring kawentenan krama sane ngutang luu irika. Komang Yuda.